Kɛ nhiam, wec Nuääri. Salute to Gatluak Majiök. Ɛn walɛ cäŋ ɛ danɛ ca Gatluak Majiök mëë ca nä ŋuɛn miny tuil. Kɛnɛ Tut Kɛw. Tɛ mi gɔaa mi ci bi raar kɛ lia̱a̱dɛ. Lia̱a̱ Gatluak Majiök cɛ nyuɔ̱th ɣöö Nuäär ɛ leŋu. Lia̱a̱ Gatluak Majiök cɛ nyuɔ̱th ɣöö Nuäär ɛ ŋa. Lia̱a̱ Gatluak Majiök cɛ nyuɔ̱th ɣöö lɔc Nuäärä ɛ leŋu. Lia̱a̱ Gatluak Majiök cɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö Nuäär puɔ̱nydɛ ɛ ram mi tëëdi. Lia̱a̱ Gatluak Majiök cɛ nyuɔ̱th Junubin diaal, including Ja̱a̱ŋ, tëë kua Gatluak Majiök lɛ nä kɛ ɣöö bi Ja̱ŋ bɛ tekɛ kuäär. Lia̱a̱ Gatluak Majiök cɛ ŋuɛ̈tni Nuääri, dholi nyieet kɛnɛ dholi dhɔɔli. Cɛ lɔcdiɛn bɛ ta̱th buɔ̱m. A ɣöö wut Nuäärä. Ɛn do̱r ɛmɛ cua Nuäärä. Tɛkɛ mi ɣɛlɛ mi ci tekɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. A ɣöö dee wut Nuäärä dee cua̱th duëël ɛ ca yɛn kä piny kä wɛɛ mi dɔl ni tök. Lät ɛ Nuäär nɔmɔ thilɛ ram mi lät jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. So walɛ tim kɔn Gatluak Majiök. Kuɛ cɛ li̱w mi nhiam cɛ li̱w kɛ ciö Nuääri. Rɛwdɛ cɛ li̱w kä cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ nyuɔ̱th ɣöö Nuäär ɛ leŋu. Gatluak Majiök cɛ li̱w kä cɛ gaat Nuääri kɔn kua rɔ̱diɛn lɛ jiɛc. Cɛ nyuɔ̱th kɛ ɣöö Nuäär ɛ leŋu. Kɛ kui̱ ɛmɔ cäŋ ci Gatluak Majiök bi ŋa̱c ɛ walɛ. Ɛn ɣöö wec Nuäärä kɛɛliw. Cuŋɛ kɛɛl kɛ jɛ cäŋ cɛ li̱w kɛ lia̱a̱ jiäätdan. Bɛt ba Gatluak Majiök ba kɔn tim. Kuɔmɛ cɛ lät kä kɔn ɛ cɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cɛ nyuɔ̱th ɣöö Nuäär ɛ ŋa. Cɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ram mi ciek kɛ ŋuɛn miny tuil. Cäŋ bɛ lɛ ja̱l bä ram yiëë Tut Kɛw. Dee dhɔriɛn derɛ kɔak kɛ ɣöö bɛ mi̱th. Mëë näk kɛn Gatluak Majiök, ca Gatluak Majiök näk i̱ kɛ ɣöö cɛ däman Tut Kɛw cɛ näk. No. Nakä jɛ kɛ ɣöö di kɛ ɣöö Gatluak Majiök cuŋä kɛɛl kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö lat ni ɣöö kɔn cɛ ci mɛ lat kɔn ɛ kɔn Nuääri diaal. Ɛn a ca yak dhɔriɛn. Wec Nuääri mëë la tɛ buɔɔni ni wal la bäk bi kuany jɛ. No. Ci wec Nuääri ciɛ bi kɔa i̱ kɛ ɣöö bi wä mi̱th Nuäär mi̱th ni wal. Nuäär cäŋ ɛ kuäär ni wal. Ci wec guur ciɛ dee kɔak i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ba ŋɔ̱ ka̱m kuäär i̱ kiɛ ɣöö ɣän i̱ cä gaak kɛ dämaar. Ɣän mi cä gaak kɛ dämaar mi cɔal i̱ Dɛŋ. Mi cä gaak kɛ dämaar mi cɔal i̱ Biɛl. Cä gaak kɛ däm nyimaar mi cɔal i̱ Nyaluaak. Then bä cu jiɛn kä community, bä community bä kɔak raar. No. Jɛn ɛ ca lät ɛ Gatluak Majiök. Kä Gatluak Majiök cɛ li̱w la wur wec. So ɛn walɛ, Gatluak, ji̱ Nuäär ɛmɔ cɛ cu gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tɛ luaac mi di̱i̱t mɛni Kiir mi naan cɛ thur dɛnɛn ca lath kä Facebook ni diaal. That mean nɔmɔ it say a lot. Nɔmɔ lärä Nuääri lärä kä mi di̱i̱t. Nɔmɔ nyuɔthɛ unity duŋ Nuääri. Nɔmɔ nyuɔthɛ tin diaal a pay kuɛn kɛ kui̱ Nuäärä. A ɣöö wut Nuäärä kɛl kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ banɛ li̱w kɔn nɛy diaal ti. Mäni Gatluak run bɛ li̱w. But the question nanɛ bi kulɛ thiec jɛn ɛn. Ma bi li̱w run ɔ ba lia̱a̱du pär wee. Kiɛ ba ji̱ lɔ tiɛm ɛ cie muɔɔri. Kuɔ̱di bi mi̱th ɛ dee jiɛcdu di ceri Tut Kɛw. Dee jiɛcdu dee di ceri Tut Kɛw. Deri bieyni ti kɔn ce̱tkɛ bieyni kɔn la̱th kɛ ŋuɛn min tuil. Deri kä la̱th. But the question is mi wi̱i̱ wä li̱w run. Ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba ŋul kä ruɛy. Kiɛ ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi na rɔw goŋ thi̱n. Mi wi̱i̱ wä li̱w run. Galuk mi wee wä li̱w run. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ba ŋul kä ruɛy. Kiɛ bi na rɔw goŋ thi̱n. Dɛŋ mi wee wä li̱w run. Biɛl mi wee wä li̱w run. Wec tuɔɔr mi wee wä li̱w run. Ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ba ŋul kä ruɛy. Kiɛ ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ bi na rɔw goŋ thi̱n. The whole community kä Nuɔ̱ɔ̱r community ɛn walɛ cɛ rɔɔdɛ goŋ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ luaam ɛ jiök. Ko cɛ li̱w kɛ kui̱ wei. Cɛ li̱w kɛ ɣöö ko lia̱a̱ jiɛ nak kɛ jɛ. Kanɛ nä. Kɛ ɣöö tɛm mi jiääm mi cɛ lɛl. Ca nä kɛ kui̱ kä ɣöö cɛ lar Nuäär. Ca dee yia. So Gatluak Majiök cakɛ rɔ guŋ nhiamdu walɛ. Cakɛ rɔ guŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndu walɛ. Ci wec guur cɛ rɔ guŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndu. Ko ci li̱w kɛ kui̱diɛn. Ɛ riet ɛ nhiam ɛn ɛmɔ kä diɔ̱k ti kɔn ɛ bä lat. Cɛ bi jäny thi̱n. Wec Nuääri. Gɔaa wee ji̱n bi rɔɔdu thiec. Gɔaa wee ji̱n bi rɔɔdu thiec wee ji̱n mi wi̱i̱ li̱w run. Ciɛn tämɛ kä community dan. Li̱w na. Ciɛ wee ci na li̱w. Nakɛ kɛ ja̱a̱ŋ bä kɛ na. Lakin la tɛkɛ puɔ̱ny. Ɛn ba nɛn wee ram mɔ. Ba dhil tim. So thiec rɔɔdu. Ko kɔn diaal banɛ li̱w. But ku rɔɔdu lɛ thiec. Ma bi li̱w run ɔ. A bi wec guur bɛ ku ŋuɔl wi̱c muɔ̱ɔ̱ndu rɛy bɛ lar wec cɛ ku gɔaa wee. Kiɛ bi na rɔ guŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndu. Ko ba ji̱ tim. So walɛ wec Nuääri. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ wec canɛ Gatluak Majiök canɛ salute. Kä canɛ rɔ guŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Gatluak Majiök. Ɣän mi rɛwdɛ ɛ kɛl ɛn nhiam ɛn ɛmɔ kä tin go̱o̱rä ɣöö bä riet thi̱n ɛn walɛ kɛ ɣöö thaatdä la kui̱. Cä duɔth kɛ min in ti tɔt bä wä lät. Rɛwdɛ. Ai, tämɛ telephone ja tɛn nɛy tiɛl a yɔt kɛ WhatsApp ni. Jɛ la da gäk ɛ duɔ̱ɔ̱r. Rɛwdɛ. Bä thok dee nyɔm mat. Kä riɛk nan min kuŋä lɛ jakä ni̱n diaal ti dɔ̱ŋ ken yɛn ɛmɛ nɛn. Kä ken yɛn nɛy ti ŋuan mɛ nɛn kä social media. Kɛ kui̱ wä tɛ riɛk mi ji̱ tuɔɔk kä kɔn kä United States. But ɛn gari tɛkɛ advice mi go̱o̱r wä bä kulɛ kam community dan. Tämɛ riɛk ɛ ci tuɔɔk kä United States. Tɛkɛ connection kɛ ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn kä Nuer community. Ciekɛ kɛl kä rɔaadɛ mi dee point out. Ɛ ɣöö dhɔran ɛn tämɛ cuc kɔn duel i̱ kɔn. Cuc kɔn duel i̱ kɔn. Cäŋ ɛ danɛ ci General Peter Gatdet cɛ li̱w. Ɛn cɔ ruac bä lat ɛ tämɛ mi ji̱ ram mi la liŋ ruacni kä la ti̱i̱di kɛ. Biɛ ŋa̱c ɣöö ruac bä lat ɛ tämɛ cä kɔn lat mëë danɛ ci General Gatdet mëë cɛ li̱w. Cä wee kɛl mi jiäk kɛ lɔcdä kä lia̱a̱ Gatdet. A ɣöö ɣän ka̱n ŋa̱c ɣöö Gatdet kuɛ struggle. A ɣän ram mi kɛl kä nɛy diaal tëë kɔn tëë rari tëë ruac kɛ Gatdet. Kɔr juɔkä bɛ li̱w. Ban mëë cu jiäk kɛ lɔcdä kärɔa. Ɛ ɣöö ɣän Gatluak ta̱a̱r raar wi̱i̱ mi cuɔl i̱ America. Gatdet mi tɛkɛ juey. Gat dee ŋa̱c dee yio̱k kä da̱ŋ rɛw dee kɛ mat dee naŋ duel wal. Mi ɛ duŋ yio̱o̱ni. Kä kɛ dee nhɔk ɣöö bä rɔɔdɛ mat ŋɔ̱ɔ̱thdɛ. Kɛl ɛmɔ cuɛ lɔcdä jaak jiäk ɛlɔ̱ŋ. So ɛn temɛ kä community dan mi nööŋä nɔmɔ kɛ jɛ. Tɛ ti ŋuan ti cuɔ̱c kɛ nɛ kɔn duëlikiɛn, kamnikiɛn kɛn kärɔɔdiɛn. Nya̱a̱ŋa tɛ mi cu jɛ dueelɛ. Garaŋa mi tɛ mi cu jɛ dueelɛ. Mi cɛ kulɛ wee no̱ŋ jɛ kä community. Bi the whole kɔn ɛmɛ culture an guan wee banɛ lɔ la thuɔ̱k. Mi ci kulɛ wee no̱ŋ jɛ ciɛ muɔri wee gar ɣän tɛ mi ŋɔ̱ŋ a dueelä. Tha̱a̱ŋ a ba i̱ dɔl, tha̱a̱ŋ a ba i̱ wee naŋ ala kueeth. Tha̱a̱ŋ a ba wee naŋ ala mi te thi̱n. Te mi ci community cɛ cu piël cɛm. Cäŋ ti kɛ mi ŋɔ̱ŋ ji̱ dueelu ci a go̱o̱ri wee biɛ no̱ŋ na. Kuɔ̱m wi̱i̱ wä no̱o̱ŋ na ba wä use na ba kulɛ wä jak duŋ kueethä kiɛ ba wä jakä duŋ wä dɔl kɛ ji̱ kiɛ dɔ̱ŋ ba wä jakä whatever nhɔk lɔc ji̱n ɛ kɛ na. But i̱ yɔɔ mi ci kulɛ li̱w ba ji̱ lɔ par ɛ Nuɔ̱ɔ̱r community. Ba ji̱ lɔ par ɛ Nuɔ̱ɔ̱r community. Gar ŋak ëëdan gar gula ŋak mi gɔaa a yo ŋak mɛ canɛ lose ŋu kɛ ŋu. Kä cieŋ ëëdan ɛ kuɛ struggle. Min dee kɔn ɛ kulɛ luäk thi̱n. Ci kɔn a go̱o̱r ɛ wä banɛ raan banɛ luäk ɛ. Ɛ ɣän ni kɔn kä community dan. Wuni mi la nɛn nɛy kun ɛ lɛ ruac ɛ ɣöö dee kua̱r ti gɔw dee kɛ kuany. Ca dee kuany ni kua̱r politic ni. Mëë kualɛ la ni duŋ issue duŋ US. Ɛ ɣöö wut cɔal i̱ Makal Gɔɔk ca dee kuany. Ɛ ɣöö kɔn go̱o̱r ram mi bi bɛ focus kä nyin community. Mi ca bi ka̱m kuäär kä run bi wä nɛni ɛ kä Jubɛ kiɛ bi wä nɛni jɛ whatever wee rɔɔdɛ go̱o̱r kuääri. Ciɛ mëë ca la̱tdɛ wut cɔal i̱ Gaa Cɔk Cɔk. Ɛ ɣöö community dan tɛɛkɛ ti ŋua̱ŋkɛ naath thi̱n rɛydɛ. Lakin kɛ ɣöö community dan ɛ very tight, ciɛ open ni wän. But tämɛ canɛ ben wi̱i̱ mi dɔ̱diɛn. Wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Especially ciɛ kɔn nɛy ti kɔn canɛ ben rari. Te kɔn kɛ mi cɔal culture shock. Nɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö bä stress ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ ɣöö ci män jiääk, ciɛ ɣöö ci wuni jiääk, but yɛn nɛy diaal cia duel gɔ̱rä. Tɛɛ mi cɔal i̱ culture shock. Kɛ ɣöö yɛn a mi cia jiɛn kä culture run, cia kä culture mi dɔ̱diɛn. Mi ken yɛn ɛ guic ɛ gɔaa la kuɛ yɛ destroy. Ɛ jɛn in tuɔɔk kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Ciɛ duer mään, ciɛ duer wuni, ɛ ɣöö te kɔn kɛ mi cɔal i̱ culture shock. Temɛ mi ci culture kɛ wa̱a̱ni, mi cikɛ bi combine kɛnɛ culture Nuɔ̱ɔ̱ri. Go̱o̱rɛ ɣöö bi waŋdu bi a päl piny ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä naŋni kɛɛl ɛlɔ̱ŋ, mi wi̱i̱ wä naŋni culture kɛ wa̱a̱ni ɛlɔ̱ŋ. Bɛ ji̱ destroy. Wa wä ji̱n no̱o̱ni kɛ kɛɛl. Culture kɛ wa̱a̱ni kɛnɛ culture Nuɔ̱ɔ̱rä. I̱ yɔɔ bi gaatku dɔ̱ŋ ba kulɛ wä nyɔk pick up. Ba tha̱a̱ŋ kɛ ɣöö mi ku culture mi dɔ̱diɛn mi ku ya da̱a̱k. Ci bi cu wä naŋ ni dho̱o̱k dho̱o̱k culture ni mi. La go̱o̱rä ɣöö bikɛ nööŋ kɛɛl kɛ nhiam. Bi min gɔaa kä culture mi biɛ nööŋ kɛ rɔɔdu. Bi min jiäk kä culture mi biɛ päl, bi min gɔaa kä culture mi biɛ nööŋ kɛɛl. Ɛ jɛn bi kulɛ survive. Ɛ ɣän ni kɔn nɛy ti kɔn canɛ bi rari. Tɛɛ ti jiäk kä culture Nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛɛ ti jiäk kä culture kɛ wa̱a̱y. But kɛ ɣöö banɛ survive thi̱n. Go̱o̱rä ɣöö banɛ mi cɔal culture shock. Banɛ understand. Mi luɔ̱ni ɣöö ji̱n raan mi cu jɛ dueelɛ. Cuɔnɛ la go̱r ni ɣöö banɛ wä tim cieŋ nan cɛ li̱w gaarɛ. Wuni lua̱a̱n rɔ. La yɔ̱n nyimuɔɔrä kä. La yɔ̱n dämuɔɔrä kä cia ba wi̱di. La riɛɛdä mi nan tekɛ jɛ dueelɛ cu kula bi use ni jɛ. Ala your advantage. Bi kulɛ bi jani yɛ duŋ kueethä. Kuɔm wi̱i̱ wä naŋ la duŋ kueethä kä cɛ i̱ nuŋ rëë dee ram ɔ kä kɛ wa̱a̱yni la naŋ na kä thiec ji̱n kɛ jɛ. Mi kuali jiön ji̱ dääni culture nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛnɛ culture an. Kuɔ̱r raan mi cɛ i̱ nuŋ riɛkdɛ mi cɛ open to you. A ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ riɛk. Go̱o̱rɛ luäk kä nɔmɔ biɛ wä use. Biɛ wä naŋ. Biɛ kulɛ wä use against ram ɔ la naŋ na kä thiec ji̱n kɛ jɛ nɔmɔ. Rol kɛ wa̱a̱yni. Kä tämɛ lät kɔnɛ. That's why ci tha̱a̱ŋ ca design ni ɣöö riɛkdɛ mi tekɛ jɛ dueelɛ cɛ bi nööŋ community. Kuɔm wee wä nööŋ community ba wä dɔl kɛ jɛ ba wä kueth kɛ jɛ ŋɔaŋ bɛ yo̱o̱ ya̱r yɛn tekdɛ dhaatu ram mi ŋɔaŋ bɛ rɔɔdɛ wä jiɛ lia̱a̱. Which is why go̱o̱rɛ ɣöö kä community dan. Wee nɛ rɛydɛ gɔaa nɛmɛ. Kuɔ min kula rɛw ruacdä min bä kula lat jɛn ɛn. Yɔ mi ci raan rɔɔdɛ wä jiɛ riɛk bi ji̱ tɛr ba rɔ bi ba kuɔ dhɔran tɛr yɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ni wän. Ba rɔ bi jiɛ gua̱a̱th puɔ̱nydan. Ba rɔ bi jiɛ gua̱a̱th puɔ̱nydan mi ba community dan ba bi nyɔk put down kɛ jɛ. Kuɔ ci kɔɔr luäŋ ni wän. Ɛ ɣän i̱ yɛn nɛy diaal kɔn tekä United States. Ɣän ni cieŋ ëëdan ëë ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk. Cuɔ bi ruac thi̱n kɛ cäŋ kɛl kɛ ɣöö lɔcdɛ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn in la kuay tin ci Kuoth kɛ nööŋ raar. Ala kuay dee kɔn rɔ̱ dee kɔn lɛ bä loc kärɔ̱dan. Kuanɛ rɔ lɛ nä. Kä Kuoth lar jɛ mɔ ɣöö wec nuäärä bɛ lɔ te riek bɛ kɔn nööŋ raar. Kɔn nɛy ti kɔn canɛ bi raar. Kä tämɛ bi wä nuäärä bɛ wee kuay dee kɔn ëë ca käm raar ɛ Kuoth kä South Sudan. I̱ bɛ kä ben nä. Gaar nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k gaar. Kɔn mi ci kɔn bi raar ro̱o̱l ɛmɛ. Ɛ Kuoth lar jɛ mɔ. La lar jɛ ɛn kɛ luk ɛ täm mi ta̱kä South Sudan. I don't think wä dee ŋot tekä. Kä diɛw jɛ ciɛ kac kä. Kɛ ɣöö tëë tia̱a̱ la̱t kɛ nä cä kɛ dee luäŋ kɛ ruɔ̱t. Ni juey baŋdä ɛ päri nä. Kä la guɛc jɛ ɣöö gua̱n tɛɛr bä dee ɣän nä. Mɛ ŋut ɛ tëëk ɛmɛ dɔ̱ŋ ɛ ɣöö ɛ ɣän ram mi kɛl kä nɛy tëë kɔn nɛy ca kuany ɛ Kuoth, ca käm raar ɛ Kuoth kä South Sudan. Ɛ ɣöö bɛ kɔn nööŋ raar ɛ can banɛ kulɛ ben ɛ kuay dhɔran. Ɛ walɛ cäŋ tëëkɛ mi ci la jiäk. Kamädu yɛn ɛ nyimuɔɔr yɛn ɛ dämuɔɔr. Kɛ ɣöö ta̱nɛ kä mi cɔal culture shock. Ɛn i̱ thiet ɛ ɣöö diri go̱o̱r ɣöö bi raan nä. Ma dee lɔ ŋuäni ɣöö bi wä bi rɔɔd lɔ wä nyɔk kɛ kuey gua̱a̱mɛ dädiɛn mi la lar nuɔ̱ɔ̱rɛ bi raan rɔɔd ɔ kuay. Mi ji̱n ciek ba yi kuɛn gua̱a̱mɛ dädiɛn. Dɔ̱ŋ bi lɛ wä te gaat thi̱n bä. Bi rɔɔd wä kuay ɛ kui̱ mi. Mi ji̱n wut bi lɛ nyɔk jiɛn bä. Bi lɛ wä kuɛn gua̱a̱mɛ dädiɛn. Ɛn i̱ thiet ɛ ɣöö kuay tëë kɔn dee ci Kuoth kɛ kulɛ ka̱m raar kä South Sudan. A ɣöö bikɛ bi nɛ kuay nuɔ̱ɔ̱ri. Bi naar lɛ bi luɔc thi̱n. Bi naar lɛ bi nyɔk näk kɛn kärɔɔdiɛn gaar nɔmɔ jiäk ɛ gaar. Kä nɛmɛ tɛkɛ connection kä ɣöö tämɛ tɛnɛ kɛ ri kä community dan. Ci naar luäk. Mi ci raan nɛn tɛɛ riek bi gui̱i̱ni jɛ wanɛ mɔ. Biɛ kulɛ lɔ pa̱r kɛ pa̱r gɛr tɛɛ mi la lɛr kɛ nuɔ̱ɔ̱ri pa̱r gɛr. Tɛɛ mi la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱ mi cual pa̱r gɛr. La ca̱a̱t kɛ jɛ mëëdan ba wee. Ciek ta̱a̱ dan ɛ la kuän kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri ba nyam tɔt ba puɔth ɛ wee ba kuɛn ɛ wur mi dädiɛn. Kɛ wee dɔ̱ŋ tɛ ɣɔ̱k kiɛ whatever ram ɛ cɛ inhɔk kɛ lɔcdɛ. But i̱ yɔɔ cieŋ nan cɛ te gaat cieŋ nan ci wulɛ wä li̱w. Tɛ mi la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan ni nɛ. Kɛ ɣöö kenɛ wur mɔ kenɛ cam ɛnɔni wal ni mëë kua kuɛn. Cäŋ li̱ethdɛ mi cɛ dee wee wi̱i̱ ɛ thilɛ meri bëë. Bɛ ruec bɛ lɛpdɛ kulɛ bil inɛ bɛ kulɛ lɛ waandɛ. Can ba kulɛ ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ tɛ mer. Kuɔ thilɛ nhök mi te thi̱n i̱ tukä dee ni. Ti diaal ti la liŋ kɔn kɛ kä Nuer community. So ɣän ɛnɛ mi latdä ɛ ɣän ikɔn pua̱nyni kua̱r igɔw kɛ ɣöö ba community dan ba luäk ɛ. Community dan go̱o̱rä luäk kärɔaadɛ. Kɛ ɣöö mi wee ken canɛ community dan canɛ luäk. Mi naan cä wee tɛɛkɛ diɔ̱k ti bä lat bä kulɛ wä kä diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ tämɛ. Guɛy min ci tuɔɔk kɛ lia̱a̱ kɛ lia̱a̱dan. Kɛ ɣöö lia̱a̱ nyamɛ ɛ lia̱a̱ Nuäärä. Lia̱a̱ man gan Nuääri. Ɛ lia̱a̱ Nuääri diaal. Cia cu nɛn ɛn tämɛ ci gua̱n tɛɛr. Kɛ ɣöö gua̱n tɛɛr ji̱dɛ kɛ rɛw. Gua̱n tɛɛr ala gua̱n tɛɛr ɛn tämɛ mɛ ti ruac thokdan ɛ kɔn Nuäärä ja̱ŋ. Guɛy ta̱a̱ nan ruac kɛ ja̱a̱ŋ kɛ lia̱a̱ nan ci li̱w kɛ nyimandan. A pa̱r gɛrɛ mi nan dual kɛ kɔn. La cu wä kɛ ba gɔr kɛ gɔr mi jiääk. Wä Nuäärä kä United States. Kɛ wä pa̱r gɛrɛ ba kɔn wä nyuɔ̱ɔ̱n ni ga̱a̱rkɛ. Kɛ wä can ba kulɛ nyuɔ̱ɔ̱n wä i̱ Nuäärä puc. Kɛ wä pa̱r gɛr. Ciɛ jɛn pa̱r in pa̱r. Nyiee kɔn kɛnɛ wuni kɔn di kɔn in ca naŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Lät kɛ the same thing. Ci ɣän Gatluak cä ya go̱o̱rä ɣöö bä ram mi kɛl bä puɔ̱ny na ɣöt. Rɛy tëë kädä. Bä ren lo̱o̱r ruac kɛl. Lo̱o̱r ruac kɛl mi ci ruac kɛ nyam mi cɔal i̱ Nyapal Lul Yuöl. Lo̱o̱r ruac mi ci ruac kɛ Nyapal Lul Yuöl kɛ lo̱w mi jiääk mi cäŋɛ ni jɛ. Kuɔ̱ŋä jɛ ɣöö mëë lɛlɛ ciɛ pa̱r nyamɛ tɔɔdɛ mɛ ci yiëëdɛ jiɛɛnɛ. Ɛ pa̱r gɛr. Ci ri mi lɛl kɛ ja̱a̱ŋ diaal. Ɛ pa̱r gɛr mi Nuääri mi la liŋ yɛn mi cɔal i̱ pa̱r gɛr. Mëë ca lɛl ɛ Nyapal Lul Yuöl ɛ jɛn exactly pa̱r gɛr. Kuɔ dɔlɔ ni kɔn. Dɔlɔ ni wec Nuääri. Ci mi dɔl kɛ wec Nuääri ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ ɣöö riɛk mi ci ji̱n ni kɔn. Kɔn Nuääri. A yiëë guɔ̱ɔ̱th kuɔ̱nykɛ gat Nuääri. Dhɔl nyin tiɛɛni, nyiri nyin tiɛɛni tëë canɛ tëë ci Kuoth kɔn kulɛ nööŋ raar kɛ ɣöö bikɛ ben ɛ kuay Nuääri. Ɛn tämɛ kakä thondooni. Kuny kɔn kɛ every single day. Ram mi te lɔcdɛ kɛ yiey bɛ ŋa̱c ɣöö dhɔl Nuäärä tɛɛr riɛk. Bɛ ram mi thil lɔcdɛ yiey bɛ mi ce̱tkɛ mɛ la̱t kɛ Nyapal Lul Yuöl bɛ la̱t. Nyapal thilɛ ji̱ rac kɛ ɣöö bi ben bi nɛy bi dɔl. Kɔn Nuäär community. Kuɛ ji̱n ci ciötdu ciɛ gɛr kä Nuäär community. Kɔn mɛ te kɔn ɛ Kuoth cɛ ram a ka̱m muc kɛ. Mëëdan mëë to̱o̱k Nuääri ɣöö bikɛ tuar thilɛ mi ciekɛ Nyapal Lul Yuöl. Kä gua̱a̱th ëëdan ëë dee ji̱ kulɛ cɔl ɛ wec guur. Ɛ cäŋ ji̱ tëë riɛk wec guur. Ci wec guur ci ya kuɛth li̱th. But ci wec guur ciɛ kuɛth li̱th. Ci rɔɔdu bar wi̱i̱ guur. Ci wä kä ram mi näk wec guur. Kɛ ɣöö run mi wä te mi wä jiääk mi wä tuɔɔk wec guur bi wec guur bi wä dɔl kɛ jɛ. Kä mëë la̱rä yɛ jɛn ɛ lätdi pan Nyapal. Kä jɛn ɛ la̱t kɛ nɛy ti ŋuan kä ja̱a̱ŋ, kä jɛn ɛ la̱t kɛ nɛy ti ŋuan kä nɛy ti kɔn ca wec gua̱a̱ndan ca kɔak raar ɛ kɛn. Ku la wec Nyapal. Ca lar ɛ, ca lar ɛ bär ni. I̱ wa ci bär wee mi nɛni Nuäär dɔl ɛ tök. Dɔl ɛ ni lia̱a̱dɛ. Nyapal dɔl nɛy. Kä ciɛ wee tɛm mi gɔaa mi bi jieth thi̱n. Cä lar wee bi li̱w, no. Ba dɔl nɛy, dɔl wec guur. Dɔl wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Ba thilɛ dääk kɛ mëë ca lar ɛ bär. A ɣöö mi nɛɛni Nuäär. Dɔlɛ tök, dɔlɛ ni lia̱a̱dɛ. Kuɔ̱mi cäŋ tɛɛ mi lo̱o̱k kä wec guur, wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ dee bi lat kɛ kui̱ lia̱a̱ nyamɛ. Mi cäŋ tɛɛ mi lo̱o̱k kä wec guur. Ciɛ dee bi lat kɛ lia̱a̱ nyamɛ tɔt ɛmɛ. Mëë dee ben kɛ ji̱ raar ɛnɛ di lat ni ɣöö nyamɛ cɛ li̱w, ciekɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ni kɔ̱kiɛn. Gaatkɛ dee na focus kä gaatkɛ, gaatkɛ bikɛ tëë di tämɛ. Kä man kɛ ɣöö liɛŋä jɛ man jɛ a tëëkä. Kä gaatdɛ ti bakɛ ka̱m ŋa? Kä ŋa bi gaatdɛ ti rɔmɛ? Ci dee bi jiön i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri mëë la la̱r yɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ na̱a̱th na̱a̱th. Jɛn ɛ bar rɔɔdɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ. Kuɔ jɛn ɛ la̱ri. Kä ja̱ŋni wi̱i̱ thi̱n te kun nal ɛ wä dɔl kɛ kɛ tɔ. Ɛn ya 20,000 Nuɔ̱ɔ̱ri an ɛ cieŋ kɛl including God. Mi Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nak kɛ na tɔ. 20,000 yakɛ ni ja̱ŋ kä Jubɛ ni jɛn ɛ kulɛ tekä Australia kɛ ɛ yäŋ ta̱yɛ tɔ̱ duel kɛl yɛn ja̱ŋ. Diɛ jɛ la ni ni ji̱th kɛl bä. Kuɔ mi wa Nuɔ̱ɔ̱r mi wa ja̱ŋ mi bum mi wa näk kä South Sudan. Ɛ wut Nuɔ̱ɔ̱r mi bum. Ba i̱ go̱o̱r nyɛ pal. Kuɔrɛ wec Nuɔ̱ɔ̱ri dɔl. Wec Nuɔ̱ɔ̱ri bi ben a rɛɛri kä nɛmɛ. Mi ci lia̱a̱, mi ci lia̱a̱, mi ci nyamɛ jiɛ. Mi cɛ tuɔɔk dee na la thi̱n rɔɔdiɛn. Mi tɛɛ gaat, gaat kä gaat kɛ ba ku lɛl di. Cäŋ ciɛ yɛn nɛy diaal kɔn kuɛl ɣän wä kuɛ ku duŋdu lɛ wa kuëth kä social media kɛ wä ci nyamɛ cɛ li̱w. Gari. Ci raan dee lɛ kɔn la̱r wä nyam mɛ ci li̱w ɛ. Nyam mi duŋ ti̱i̱n mi cië mi naan. Cɛ gaat ti rɛ̈ɛ̈n in tämɛ cɛ kɛ ba̱ny piny. Mi nhiam kɛ gaat ti tɔ̱ tämɛ ca kɛ ba̱ny ŋa. Ŋäc kɔn ɛ mandiɛn, mandiɛn ku la mandɔɔŋdiɛn. Jaani kä Africa. Cär mi liɛŋä yɛ tɛk kä Egypt wala tɛk wi̱ni kä Africa. Instead ɛ wä nɛnɛ dee kulɛ focus ni wä nyamɛ ci li̱wä. Gaatkɛ bakɛ lɛl i̱di. Ɛŋa bikɛ rɔmɔ. Nyɛ pali ti ci raan dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ba̱ny piny ni wal. Bɛ bi na bi jiö mëë lar yɛ Nuɔ̱ɔ̱ri wä Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ na nath. Cɛ kulɛ mi ŋuɔl ɔ ju kɛ Nuäär. Ci dee bi jiön ni na kuɔ ji̱n. Tɛ mi la mɛ nɛn i̱ tha̱a̱ŋ a kɛ activist kä United States kä Australia nan ti thi̱n. Ɛ wee tɛkɛ ri ti raan ŋɛ nɛn ni community. Ci raan la bar rɔɔdɛ. Wec guur mi ciɛ nɛn ɣöö tɛɛr riek la go̱o̱r ni ɣöö mi ji̱ ram mi te lɔcdɛ kɛ wec. Okay, wec gua̱a̱r tɛɛr riek. Ɣän ci Kuoth ɛ ca̱a̱ŋ wi̱i̱ gua̱a̱r ɛmɛ thilɛ gua̱a̱r bo̱o̱th thi̱n. Bä luɔ̱ɔ̱di. Ci nyɛ pal ram mi tekɛ buɔc. Kɛ ɣöö ram mi ci Kuoth ɛ jakä ɣöö la kɛnɛ tuaari. Cäŋ la kɛnɛ ni tuaari ɣöö Nuäär ci mɛ ca ci cieŋ ëëdan. Dhɔl Nuääri rat i̱diɛn thilɛ buɔ̱m. Jakä Nairobi, jakä Ethiopia, jakä Uganda. Mëë cäkɛ cɔl cäkɛ jiök wecdan. Jɛnɛn nyɛ pal. Ɛ cäŋ ci män rɔɔdu kɛ. Ɛ cäŋ ci män rɔɔdu dhɔɔl. Ɛ cia tuarɛ mɛ cia bɛ ket. Mëë ca lɔt i̱ dhɔl kɔn. Ɛ cäŋ ci bä lɛl inɛmɛ. Kuɔ jɛn ti kɛ lua̱ŋ kä community. Ɛ cäŋ ci ben i̱ ji̱n la tuar i̱ ji̱n. Ɛ wä Nuɔ̱ɔ̱ri jalɛ kɛɛl ci mɛ ya kɛnɛ dhɔɔlɛ. Kuɔn nɛmɛ mi näk Nuäär. Ɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ la̱ri Nuäär. Cɛ bi ruëë kä South Sudan. Riek Machar mi lar jɛ bi rɔɔdɛ cuŋä nyɔk. Nɛmɛ jɛn ɛ näk kɛ kɔn ɛnɛ kä Jubɛ tɛɛ dɔ̱diɛn. Tɛɛ mi canɛ lël ja̱a̱ŋ. Ɛ ɣöö bi Riek Machar go̱r ɛ ɣöö ba kuäär. Ca Nuäär ya näk kɛ jɛ i̱ ja̱ŋ i̱ bɛ ruëëc kɛ 200 years. Ani jɛn ɛ näk kɔn kä Jubɛ. Ɛ mi dee ram mi ciɛ ji̱. Cɛ rɔɔdɛ bar kɛ duuni mɛ cɛ rɔɔdɛ bar jɛ mɔ i̱ Nuɔɔri tɛnɛ. Bɛ na kula bɛ dɔl kɛ cäŋ nan ci Nuɔɔri cɛ te Nuɔɔri kɛl mi ci li̱w. Wee Nuɔɔri tɛ Kuoth. Mɛ cuc kɔn ɛ cakɛ nɛn tha̱a̱ŋ na ni wal ciekɛ Ŋundɛŋ. Ci mi la wa ci Ŋundɛŋ wee ka nar bɛ ni mi ŋäc ram kɛl. Ɛ ɣöö mëëdan ci Ŋundɛŋ ɛ mëë cɛ nɛn ɛ ɣöö tëëkɛ ri ti ba gaat Nuäärä bakɛ lɔ jiɛ. Cuɛ nɛy diaal dee kɔn jɛ kä jiö yɛn ɛ ɣän bäkɛ reduce banɛ tha̱a̱ŋkiɛn banɛ kɛ peth ɛ tämɛ rik. Ca wee palɛ jɛ ba lɔ jiɛ kɛn do̱r wi̱c ca̱r bi dap lɔ na baŋ. Riɛkdan ɛmɛ mi ca nɛn ɛ nɛy ti ŋuan ti te jɔw. La ram mi kɛl ɛ da̱a̱ go̱o̱r ɛ ɣöö bɛ la na wuni dhɔran te riɛk la̱t ni jɛ ba wee yiëc. Okay. Amäni ɛ jɛn kukɔl ɛ jiɛ walɛ. A cäŋ dɔl inɛ kɛ liɛɛ nyam ɛ tɔt ɛmɛ ciɛ bi deri use. Ɛ bi ruac ɛ bi kɛy wec Nuäärä. Ɛ Nuäär mɛ la lar i̱ yɛ Nuäärä kɛ nana cuɔ ruacdi cuɔ pick up ɛ ja̱ŋ diaal. Kuäär nu ja̱ŋ liɛŋ ɛ thok Nuäärä kɛn. Language ɛ ci lat cuɔ pick up ɛ ja̱ŋ diaal ɛ jɛn gɔ̱a̱rkɛ mɔ kä social media ɛ jɛn ruackɛ kɛ kä social media. Kuɛ cieŋ ɛ dan ɛ ca gat waŋä Nathir. Nyapal mi ken yɛ understand ni mɛ. Ram mi ci Kuoth ɛ moc kɛ buɔ ci ji̱. Mëë ca gaat waŋ. Ɛ jɛn ji̱n dee kulɛ wä kɛ ɣöö ji̱n ti kɛ buɔc. Dit wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiö ca gaat waŋ kä Nathir. Kä kɛ wä ci tëëdu ci your soul. Ala tiëëdu ciɛ kɔak. Ba gaat waŋ kä Nathir bi ni ji̱n kɛ ɣöö dit kulɛ ruac i̱di kä nɛy ti kɔn waŋ kɛ gaat kɛ kɛn tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱ duëëlä. Nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan mëë cä gak kɛ kuëë gaŋ ka̱n ɛ understand ɛn ɛmɛ. Cuɔ ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ ti nɛy kɛ personal case kɔn ɛ kuëë gaŋ, kuëë gaŋ ka̱n mëë nɛn yɛ waŋ ni ɛmɛ. La nɛɛnɛ ni yɛ kɛ picture. But mëë cuɛ jiɛ carɛ ɣöö nya Council of Elders. Mi ci Nuɔ̱ɔ̱ri ni kä South Sudan bɛ kuɛn the same year. Cä wee ram ɛ cäŋ a cɛ mɛ nɛn yɛ representative kä United States. Kuɛ Nuɔr kuɛ kɛ represent. Ciɛ wee Nuɔr la kui̱ liɛɛdɛ. Ɛ jɛn mɛ ciek mɛ ci la̱t ɛ ji̱n yɛ pal. Cu wec Nuɔ̱ɔ̱ri dɔl. Mëë ci tuɔɔk kä United States mi jiääk. Nhiam ɛnan. A ci di̱t ɣöö gat mi duŋ ti̱i̱t mi ce̱tkɛ mi naan cɛ dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ ba̱ny piny kä gaat kɔn cɛ ba̱ny piny. Ciɛ mi dee lɔ ran jiɛth kɛ jɛ. Deri duun mi lo̱w ni gua̱a̱c du ma lo̱w yɛ thi̱n ɔ deri yɛ bi nööŋ kɛ jɔkdiɛn kɛ jɔk ga̱a̱n kɔn. A ɣän diɔ̱k ɛ ti kɛn a go̱o̱r ɛ ɣöö bä lat. Mi ji̱ ram pay ben mi kir kɛ liŋ ɛnɛn. Ɛ duŋdämana, ɛ duŋdämana ni Gatluak Majiöök. Gatluak Majiöök bäkɛ summarize inɛ. Gatluak Majiöök cäŋ ɛ danɛ ca ni ŋuɛn min tuil kɛnɛ Tut Kɛw. Gatluak Majiöök cɛ Nuɔ̱ɔ̱r cɛ bɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. A ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r aŋa. So mi ci lia̱a̱dɛ mi ci cieŋ ëëdan ɛ li̱w kɛ jɛ mi cɛ cop. Banɛ dhil ɛ ɣöö banɛ tim. Kɛ ɣöö Gatluak Majiöök cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cɛ nyuɔ̱th ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r aŋa. Cɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Nyin Nuɔ̱ɔ̱ri. Dhɔl Nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ kɛ bi jiök, this is who you are. Cɛ kɛ bi jiök, this is exactly what community of yours is. Mi ŋa̱ckɛ Nuäär kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ ɣöönɛ. So kɛ kui̱ mɔ mi ci Gatluak Majiöök mi ci cieŋ ɛ li̱w kɛ jɛ mi cɛ cop. Bi wec Nuäärä bɛ wutdɛ bɛ dhil guɔ̱m. Mi pay ben ɛ jɛ ruac nhiam ɛn cä lat ɛnɛn. Dɔ̱ŋ bi lo̱k loc kään video mɛ yɔɔ. Rɛwdɛ ɛ jɛn duŋ nyimanan mɔ kä US. Ɛ ɣöö cä lat ɛ ɣöö yɛn wec Nuääri. Tha̱a̱ŋ gua̱ni la banɛ rɔ bä tim. Cäŋ nan ci raan kulɛ jiɛɛn. But gua̱n nan ku raan struggle. Cin tämɛ cɛ lɛ bä jɔɔc kä social media. A wee nyamɔ ni kɛ June. Thiec yɛ community ɣän ta̱a̱ riek. Cɛ kumɛ thiec ɣän ta̱a̱ riek. Kä cäŋ ni ram mi kɛl kä community dan bi dee kulɛ guiy ɣöö nyamɔ tɛ riek. A ɣän ni kɔn kä community dan guɛy ni riet kɔn tekɛ kɔn. Luanɛ rɔ. Cuanɛ kula banɛ bi pa̱r kɛ cäŋ nan ci raan kulɛ jiɛɛn ga̱a̱r. Canɛ ben kä different culture. Te kɔn kä mi cual culture shock. Ciɛ ɣöö mäni cikɛ jiääk. Ciɛ ɣöö wuni nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö kɔn canɛ ben kä mi cual culture shock. Culture an kɛnɛ culture mɛ canɛ ben thi̱n ɛ kukɛ clash. They are not matching. Mi ji̱ ram mi ci wä duel gɔ̱rä kä psychology ciɛ mɛ te nɛy kɔn a galuŋni. Ŋäcnɛ yɛ meaning ɛ ɣöö te ɣöö mi cual culture shock. Mi ci two culture mi cikɛ clash ci rɛ ta̱a̱ nan in. Mi la nɛɛni muaŋ i̱ di̱t inan. Yiër. Mɔ ben muaŋ ɛmɛ nɛ kä ben mɔ cikɛ röm mɔ. La yur rɔɔdɛ ni nhial. Ɛ jɛn ta̱a̱ culture i̱. Te kɔn kä two different cultures. Nɛmɛ ɛ culture kɛ wa̱a̱ ni min canɛ ben thi̱n ni kä Australia ben ni kä America. Europe mɔ kɛɛliw. Kɛnɛ culture an ni dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. So mi ci two culture mi cikɛ clash. Banɛ kulɛ go̱r ɣöö denɛ kɛ adapt di. Canɛ bi dɔl rɔɔdɛn. Mi tɛɛr ram mi tɛɛr riɛk duëëlɛ kä cɛ i̱ jiɔk in ta̱a̱ riɛk. La go̱rɛ ɣöö di rɔɔd ma thi̱n ram mɔ di riɛk luäädi. Ɛ puɔ̱ny rɛwdɛ mi cä ruac thi̱n ɛn. Puɔ̱ny diɔ̱ɔ̱kdiɛn cä ruac thi̱n ɛ jɛ ruac dɔ̱ŋ pa yɛn ɛ liŋ thokdä. Ɛ ɣöö ram mi ciɛ Nyapal Lul Yuel. Mëë cɛ ruac cɛ ja̱a̱ŋ diaal cɛ kɛ invite ti kɔn te kä against us. Mi la lär nɛ yɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri kɛ na̱a̱ŋ na̱a̱th. Ci kulɛ wec Nyapal thilɛ ji̱ right kɛ ɣöö bi luny kä community da. Ji̱ ram mëëdan ɛ ci Kuoth i̱ moc kɛ voice kä ci community dan ciɛ ba̱ny piny. Kä rit ɛ bäny nɛy thi̱n ɛ kɛn te nɛy thi̱n mäni walɛ. But cu nɛy dɔl. Kuɔmɛ lɛli ci pa̱a̱r i̱ nyamä. Dumi pa̱a̱r ni yɛ dir wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ Nyapal Lul Yuel ta̱a̱ kɛ voice. Gaat ti kɔn ca ba̱ny piny i̱ nyamä. Go̱o̱r lo̱o̱diɛn ga̱a̱ri. Dee ja̱ŋni kɔn tekɛ ji̱ kɛɛl dee moc yio̱w kɛ kui̱di kui̱ mi run dir bi wee. Ɣän yäŋ cä tekɛ community da thilɛ tɛr kɛ gaat nyin tiɛn te rɔ. Ku gaat kɔn ci lep wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci lep ja̱a̱ŋ ku ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri wä kueth ku ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri wä pa̱a̱r kɛ pa̱a̱r gɛr. Kɛ innocent. Kɛ innocent. Go̱o̱rä ni ɣöö yɛn nɛy ti kɔn cia jiɛɛn kä system da kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Leave us alone. Wec nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ bɛ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ. Cäŋ dɔl kɔ bä wec nuɔ̱ɔ̱ri bɛ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ. But cu nɛy dɔl kɛ lia̱a̱. La lar kɛ jɛ mëëdan ɣöö thilɛ ram mi maar kɛ lia̱a̱. Cäŋ dɔl ni ɛ walɛ ji̱n Nyapal. Ciɛ mi ci ja̱a̱ŋ diaal rɔ yuɔth yuɔth thi̱n. Kɛ ruac yɛ ci lat. Wec nuɔ̱ɔ̱rä bi raar. La lar kɛ jɛ mëëdan thil mi bɛ pɛ. Wec nuɔ̱ɔ̱rä bi raar rɛy ri kä nɛmɛ.